Hello, everybody's on YouTube. Okay, so as the previous time, I always bring a very new relation to teach all of you. Okay, today you're going to learn more about the usage of the word due. Okay, so right now we can go through it all together. Here we go. Lesson 52. Study more about due. Sentences ข้าเจ้าสิเดินทางด้วยเครื่องบินข้าเจ้าสิเดินทางด้วยเครื่องบิน They are going to travel by plane ข้าเจ้าสิเดินทางด้วยเครื่องบิน They are going to travel by plane ข้าเจ้า They สิเดินทาง are going to travel ด้วยเครื่องบิน by plane. Actually, the word ด้วย is mean with. Okay, ด้วย mean with. Okay, เครื่องบิน mean plane. Okay, เดินทาง mean to travel. C is future form. Okay, future form mean I going or will. Okay. ลาวซอกหาหือบ่เห็นลาวจึงขามแม่น้ำด้วยทอนไม้ลาวซอกหาหือบ่เห็นลาวจึงขามแม่น้ำด้วยทอนไม้ He wasn't able to find a boat, so he crossed the river on a log. ลาวซอกหาหือบ่เห็นลาวจึงขามแม่น้ำด้วยทอนไม้ He wasn't able to find a boat, so he crossed the river on a log. Lao, he ซอกหาบ่เห็น wasn't able to find เรือ a boat. Lao, he จึง so ข้ามแม่น้ำ cross the river ด้วยท่อนไม้ on a log. Okay, ท่อนไม้ mean a log. พ่อน้าอยู่เมืองลาวไถนาด้วยไถน้อยพ่อน้าอยู่เมืองลาวไถนาด้วยไถน้อย The farmer in Lao country plows with the small plow. พ่อน้าอยู่เมืองลาวไถนาด้วยไถน้อย The farmer in Lao country plows with a small plow. พ่อน้า The farmer อยู่เมืองลาว in Lao country ไถนา plows ด้วย with ไถน้อย a small plow. ดินอยู่นี่แข็งหลายจะขุดด้วยหยังก็บ่ได้ดินอยู่นี่แข็งหลายจะขุดด้วยหยังก็บ่ได้ The soil here is so hard that it cannot be dug with anything. ดินอยู่นี่แข็งหลายจะขุดด้วยหยังก็บ่ได้ The soil here is so hard that it cannot be dug with anything. ดิน the soil อยู่นี่ here แข็งหลาย so hard ขุด dug ด้วยหยัง with anything ก็บ่ได้ it cannot ลาวบ่ฮู้ว่าจะมัดดอกไม้นี้ด้วยหยังลาวบ่ฮู้ว่าจะมัดดอกไม้นี้ด้วยหยัง
he didn't know what to tie up with these flowers แล้วบ่ฮู้ว่าจะมัดดอกไม้นี้ด้วยหยัง He didn't know what to tie up with this flower แล้ว he บ่ฮู้ว่า didn't know มัด to tie up ดอกไม้นี้ these flowers ด้วยหยัง with what ถ้าว่าเฮาบ่มีไม้พายเฮาสิต้องพายเรือด้วยมือถ้าว่าเฮาบ่มีไม้พายเฮาสิต้องพายเรือด้วยมือ If we don't have any paddles we will have to paddle the boat by hands ถ้าว่าเฮาบ่มีไม้พายเฮาสิต้องพายเรือด้วยมือ If we don't have any paddles we will have to paddle the boat by hand ถ้าว่า if เฮา we บ่มี don't have ไม้พาย paddles เฮา we สิต้อง will have to พายเรือ paddle the boat ด้วยมือ by hands บางคนกินข้าวด้วยมือบางคนกินข้าวด้วยมือ Some people eat rice with their hands บางคนกินข้าวด้วยมือ Some people eat rice with their hands บางคน or หลายคน mean some people กินข้าว eat rice ด้วยมือ with their hands การเดินทางด้วยเครื่องบินไวกว่าการเดินทางด้วยรถการเดินทางด้วยเครื่องบินไวกว่าการเดินทางด้วยรถ Traveling by plane is faster than traveling by car การเดินทางด้วยเครื่องบินไวกว่าการเดินทางด้วยรถ Traveling by plane is faster than traveling by car การเดินทาง mean traveling ด้วยเครื่องบิน by plane ไวกว่า faster than การเดินทาง traveling ด้วยรถ by car conversation เจ้าสิเขียนด้วยหยังเจ้าสิเขียนด้วยหยัง What are you going to write with เจ้าสิเขียนด้วยหยัง What are you going to write with เจ้า you สิเขียน are going to write ด้วยหยัง with what ข้อยสิเขียนด้วยปากกาข้อยสิเขียนด้วยปากกา I'm going to write with a pen ข้อยสิเขียนด้วยปากกา I'm going to write with a pen ข้อย I'm สิเขียน I'm going to write ด้วยปากกา with a pen ลาวสิตัดไม้ด้วยจกแม่นบ่ลาวสิตัดไม้ด้วยจกแม่นบ่ He's going to cut wood with a hoe isn't he ลาวสิตัดไม้ด้วยจกแม่นบ่ He's going to cut wood with a hoe isn't he ลาว he สิตัดไม้ is going to cut wood
ด้วยโจ๊ก with a hoe แม่นบ่ isn't he บ่แม่นเราสิตัดไม้ด้วยเลื่อยบ่แม่นเราสิตัดไม้ด้วยเลื่อย no he's going to cut wood with a saw บ่แม่นเราสิตัดไม้ด้วยเลื่อย no he's going to cut wood with a saw บ่แม่น no เรา he สิตัดไม้ is going to cut wood ด้วยเลื่อย with a saw ข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยหยังข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยหยัง What are they going to travel back home with ข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยหยัง What are they going to travel back home with ข้าเจ้า they สิเดินทาง are going to travel กลับบ้าน back home ด้วยหยัง with what ข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟ They are going to travel back home with the train ข้าเจ้าสิเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟ They are going to travel back home with the train ข้าเจ้า They สิเดินทาง are going to travel กลับบ้าน back home ด้วยรถไฟ with the train okay now look the note verb phrase plus ด้วย plus noun phrase okay noun phrase refer instrument okay its meaning is used to indicate what device or performing activity okay so look example ข้าเจ้าพายเรือด้วยไม้พายข้าเจ้าพายเรือด้วยไม้พาย they paddle the boat with paddles okay you see ด้วย plus noun phrase okay ไม้พาย refer to instrument okay so it's indicated what's device okay is device or performing activity of พายเรือ you see พายเรือ is performing activity so พายเรือด้วยหยังพายเรือด้วยไม้พาย okay another one ลาวสิมัดดอกไม้นี่ด้วยเสือกลาวสิมัดดอกไม้นี่ด้วยเสือก okay she will tie up these flowers with a rope okay so okay มัดดอกไม้เนี่ย so มัดดอกไม้ด้วยหยัง okay ด้วยเสือก okay ด้วยเสือก เสือก is kind of instrument okay kind of instrument that we use to tie up okay we use it to tie up ดอกไม้ okay performing activity มัดดอกไม้ okay okay my lesson come to the end now I would like to say thank you for viewing my videos lesson okay so please like comment and share my lesson if you think that it's very useful okay one more thing don't forget to subscribe my channel so that you can learn more lesson okay thanks again bye bye see you next time